Halo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Kali ini gue mau review knalpot ZTF itu yang Kawahara, tapi dia full black, jadi semuanya hitam. Nah, gue lihat juga di YouTube belum ada nih yang review. Nah, kali ini gue mau buka packingnya. Nah, kurang lebih kayak gini nih segelnya. Untuk packing dia pakai wrap, jadi kayak karet, kayak balon-balon gitu, safety banget. Nah, untuk tampilan depannya kayak gini. Nah, udah kelihatan nih dari sini. Ini hitamnya bukan hitam cat, tapi hitamnya dia hitam, memang dasarnya hitam. Jadi kalau ketakutan kebanyakan teman-teman kita tuh catnya takut ngeletek lah atau apanya lah gitu, tapi ini full black, full dia sampai ke dalam-dalamnya, bukan cat ya, sampai ke dalam-dalamnya. Oke, kita lihat bagian dalamnya. Oke, nah ini udah gua buka. Satu, kita dapat kayak leher ya, ini satu. Terus lalu kita dapat, nah ini dia, nah ini dulu nih, ini plus lehernya juga. Nah ini mungkin kakinya ya, yang buat di penyangganya dia satu. Nah ini untuk knalpotnya nih, Kawahara full black, dia full hitam. Nah kayak gini, dia bukan cat ya bro, dia emang dasarnya hitam tuh, jadi nggak takut ngeletek, semuanya hitam juga. Kan biasanya kan cuman bagian depannya doang yang hitam, kali ini semuanya dia hitam. Nah di sini kayak ada itu jaring-jaringnya gitu. Gua nggak tahu banyak sih tentang motor, tapi ya seenggaknya nih dengan harga segini lumayan lah. Terus yang ketiga ini untuk di bagian bloknya tuh, dia full juga tuh, full dia, jadi bukan itu ya, bukan cat ya. Bisa gue gini nih tuh, bukan cat dia, jadi dia sampai dalam tuh, sampai dalam. Nah ini kita dapat ininya nih, pernya ada 1, 2, 3, ada 3 pernya. Oke, paling kita dapat segitu aja deh, dia full hitam semua. Nah nggak lama-lama lagi, kita langsung pasang, ikutin terus. Oke, thank you bro, recommended deh ini. Tapi kalau untuk suara kita coba dulu nih. Kalau untuk desain dan bahannya cukup bagus. Sip, kita tes suaranya dia seberapa gahar. Cek ini ya, karbu dicek. Enggak, itu karbu. Pas kok. Enggak meledak. Coba lagi om, biar lagi om. Saya lagi testing video. Pas.